Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa fi sanadil muttasil ila Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Mic sèttong, nah, mic sèttong, nah. Cek. Bu, nyaman, nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 3 dari Sahih Bukhari. Haddatsana Yahya ibnu Bukairin, qala haddatsana Lais an Uqail an Ibni Syihab an Urwata bni Zubair an Aisyata ummil mu'minin annaha qalat, "Awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ru'yas salihah fin naumi. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subhi. Tsumma hubbiba ilaihil khala, fakana yakhlu bi ghari Hira'in, fayatahannatsu fihi, wa huwa at-ta'abbudu al-layaliya dzawatil adad, qabla an yanzi'a ila ahlihi, wa yatazawwadu lidzalika, tsumma yarji'u ila Khadijata fayatazawwadu limitsliha, hatta ja'ahul haqqu wa huwa fi ghari Hira'in. Faja'ahul malaku faqala, "Iqra'." Qala, "Ma ana biqari'in." Qala, fa akhadhani faghattani hatta balagha minnil jahda, tsumma arsalani faqala, "Iqra'." Qultu, "Ma ana biqari'in." Fa akhadhani faghattani ats-tsaniyah hatta balagha minnil jahda, tsumma arsalani faqala, "Iqra'." Faqultu, "Ma ana biqari'in." Fa akhadhani faghattani ats-tsalitsah, tsumma arsalani faqala, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam." Surah Al-Alaq. Faraja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'aduhu, fadakhala ala Khadijata binti Khuwailid radhiyallahu anha, faqala, "Zammiluni, zammiluni." Fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'u. Faqala li Khadijata wa akhbarahal khabar, "Laqad khasyitu ala nafsi." Faqalat Khadijah, "Kalla, wallahi ma yukhzikallahu abada, innaka latasilur rahimah wa tahmilul kalla wa taksibul ma'duma wa taqrid dhaifa wa tu'inu ala nawaibil haqqi." Fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat Waraqata bin Naufal bin Asad bin Abdil Uzza ibnu ammi Khadijah. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliyah. Wa kana yaktubul kitabal Ibraniyah, fayaktubu minal Injil ma syaa Allahu an yaktuba. Wa kana syaikhan kabiran qad amiya. Faqalat Khadijah, "Ya ibna ammi, isma' min ibni akhika." Faqala lahu Waraqah, "Ya ibna akhi, madza tara?" Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a. Faqala lahu Waraqah, "Hadzan namus alladzi nazzalallahu ala Musa. Ya laitani fiha jadz'an, "Laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Amukhrijiyya hum?" Qala, "Na'am. Lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. Wa in yudrikni yaumuka ansurka nasran mu'azzara." Tsumma lam yanshab Waraqatu an tuwaffa wa fataral wahyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'dinto hadis nomor tello' ghi' tentang permulaan wahyu. Sè ka'dimma ka'dinto ècarèta'aghi dâri Yahya bin Bukair, sè ècarèta'aghi dâri Lais, dâri Uqail, dâri Ibnu Syihab, dâri Urwah bin Zubair, dâri Sayyidah Aisyah Ummil Mukminin radhiyallahu ta'ala anhum. Ka'dinto adhâbu, "Awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ru'yas shalihah." Termasuk sebagian dari ar-ru'yas shalihah fil manam, termasuk sebagian dari wahyu, èngghi ka'dinto mèmpè sè shalihah, èngghi ka'dinto èjellassaghi fin naum, berarti parappa'na sarèn. Dhâddhi termasuk wahyu èngghi ka'dinto ru'ya as-shalihah. Sè ka'dimma, "Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subhi." Èngghi ka'dinto la yara ru'yan, Rasulullah ta' apa-napa, ta' amèmpè. Kecuali padâ sareng tèra'an bâkto sobbhu. Kemudian, "Tsumma hubbiba ilaihil khala'." Kemudian Rasulullah ka'dinto èpalebur, èpasenneng kaangghuy apareseppen. Sehingga fakana yakhlu bi ghairi Hira'in. Pas Rasulullah apareseppen neng-enneng è Gua Hira. Fayatahannasu fihi. È ka'dinto fayatahannasu fihi ka'dinto èsebbhuttaghi wa huwa at-ta'abbudu. Rasulullah ka'dinto ibadah, yatahannus, ngèrèng dâ' ka aghâmana Nabi Ibrahim. Iyâ, Dul. Ibadah kalabân aghâmana, sesuai kalabân aghâmana Nabi Ibrahim. Al-layaliyah dzawatil adad, sè ka'dimma sè pareseppen, sè ibadah neng Gua Hira ka'dinto beberapa malam, sè neng è sabâgiyân dhâbu èdhâbuwaghi sabulân, teppa' neng è bulân Ramadan. Qabla an yanzi'a ila ahlihi, sè ka'dinto sabellunna abâli ghubâr dâ' ka kalowarghâna. Wa yatazawwadu lidzalik, bân abâdhi sango kaangghuy aparseppen neng è Gua Hira. Tsumma yarji'u ila Khadijah, pas abâli ghubâr dâ' ka dâlemma Siti Khadijah, fayatazawwadu limitsliha. Kemudian Rasulullah ka'dinto abâdhi sango kaangghuy, ponapa, apa lagi limitsliha? Kaangghuy beberapa malam, sapadâna beberapa malam kaangghuy, ponapa? Oke. Beberapa malam kaangghuy menyendiri neng Gua Hira. Hatta ja'ahul haqqu wa huwa fi ghari Hira'in, faja'ahul malaku. Nah, kemudian teppa' neng Gua Hira ka'dinto Rasulullah karabuwân wahyu, karabuwân malaèkat. Pas malaèkat ka'dinto malaèkat Jibril tantona. Malaèkat Jibril. Betul. Malaèkat Jibril. Karabuwân malaèkat pas adhâbu, "Iqra Bacalah, baca, dhâbuna malaèkat. Rasulullah adhâbu, "Qala ma ana biqari'in." Ghulâ ta' bisa maca. Dhâbuna Rasulullah, "Ghulâ ta' bisa maca." Qala fa akhadhani faqattani hatta balagha minnil jahda. Kemudian malaèkat ka'dinto mondhut, apa napa, arekkep dâ' ka Rasulullah sampè' cè' kowatta rekkebbhâ. È dâlem sebagian keterangan èdhâbuwâghi sampè' aghâ' tapegghâ'â. Dhâddhi sakèng sekkenna rèya. Tsumma arsalani, pas èocol. Faqala, malaèkat adhâbu polè, "Iqra', bacalah." Baca, èko polè dhâbuna malaèkat. Maka Rasulullah ajâwâb, "Qultu ma ana biqari'in." Ghulâ ta' bisa maca. Pagghun dhâbuna, "Qultu ma ana biqari'in, fa akhadhani faqattani salisah, faqattani saniyah hatta balagha minnil jahda, tsumma arsalani faqala iqra', faqultu ma ana biqari'in, fa akhadhani faqattani salisah, tsumma arsalani." Sè adhâbu Rasulullah èpakon maca, "Baca, baca," sampè' tello kalè. Rasulullah jâwâbbhâ padâ. Jâwâbbhâ adhâbu, "Ma ana biqari'in, ghulâ ta' bisa maca." Tapè bâdâ sabâgiyân katerrangan adhâbuwâghi ka'dinto dhâbu sè tello' dhâri Rasulullah laèn ma'nana. Bâdâ sè dhâbu sè partama adhâbu, "Ghulâ ta' bisa maca." Sè nomer duwâ', "Ta' kasokan kaangghuy maca." Sè nomer tello' adhâbuwâghi, "Ma ana biqari'in, napa sè èbâca'a?" Kemudian marè ka'dinto èrekkep, èburuwâghi polè. Pas malaèkat adhâbu, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam." Ka'dinto wahyu pertama kali sè toron dâ' ka Rasulullah, ètoronnaghi neng è Gua Hira. Ka'dinto sorat Al-Alaq. Salastarèna ka'dinto, faraja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'aduh. Kemudian Rasulullah bhubhâr nyambi kabhâr ka'dinto otabâ nyambi ayat-ayat sè wahyu sè ètoronnaghi neng è Gua Hira ka'dinto, yarjufu fu'adah, sè gelisah Rasulullah ka'dinto. Napa, Badrun? Yarjufu, gelisah. Berarti gemetar. Yarjufu fu'aduh. Anu, napa? Ausa fihi, af'alihi, itu qoblal bi'sah atau ba'dal bi'sah, itu tetep disebut bi'sah sih itu. Kurang lebih bâdâ, bâdâ. Taqriratihi qoblal bi'sah. Cek satu. Dhâddhi, mon dhâri ibarat sè ampon èmaos dhâri Lè Habib Ki Buru, ka'dinto termasuk hadis jhughân, walaupun sebelum bi'sah, sebelum èutus, coma ghi' bânnè syariat. Kan bânnè ghi' ta' syariat lagi. Kan sè disyariatkan kan ketika èutus. Artèna ghi' sebelumna, mon can sè Ki Buru kan neng hadis èdhâbuwâghi Waraqah sèdhâ sebelumna è bâktona kakosongan wahyu. Èkoca' masa fatrah. Sehingga menurut sebagian ulama adhâbuwâghi ketika è masa fatrah bebas dari siksa. Karena ghi' ta' ngaollè khitab. Kan ghi' ta' nyebbhârraghi, ghi' ta' madâpa' lagi. Nah, ghi' ta' dâpa' rè kan. Ghi' pola, ghi' buru bâdâ sè, anu, masalah laèn, enggak, ya? Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu masalah neng lakar bâdâ masalah masyarakat. Ka'dinto lakèna bâdâ neng Madhurâ, binèna ka'dinto bâdâ è Malaysia. Sè ka'dimma, sè lakè ka'dinto ca'èpon sè binè', ka'dinto neng ca'èpon sè binè', ka'dinto andi' panyakèt judam. Andi' panyakèt judam, katepatan mangkèn ka'dinto lakar la sakè', kalaban mèra sè kolè' ka'dinto. Ka'dinto sè binè' la ta' endâ' ka sè lakè. Selama 3 tahun ka'dinto ampon la, apa namanya? Abâng-èbâng ka'dinto, abâng-èbâng. Bâdâ Malaysia sareng è Madhurâ. Lah sè binè' ka'dinto mènta'a anu, ponapa ampon la ta' endâ', artèna ta' naè' ka pangolo ka'dinto sè bâktona parkawin. Karna kawin ka kèyaè. Dhâddhi ngoca', "Engko' la ta' endâ' ka bâ'na engko'." Tapè sè binè' ka'dinto bhunten ta' alakè. Dhâ' ka'dinto kadhi ponapa sè binè' ka'dinto manabi mènta tellak ka sè hokomma ka'dinto sè binè' ka sè lakè. Karna jelas manabi nafakana ampon la sobung sakalè rèken dâri sè lakè. Samangkèn ka'dinto parappa'na sakè' selama 2 tahun kan, sè lakè kan. Dhâddhi, nyo'ona penjelasan, kadhi ponapa hokomma sè binè' ka'dinto manabi mènta tellak ka sè lakè. Ngèrèng ka'dinto bâdâ usulan mengenai lakè binè. Ghi' mon sè ghi' ta' lakè binè, ta' ngèdingngaghi. Enten. Umpama bâdâ sè bisa jawab, ta' napa. Ka'dinto bâdâ kejadian, sè lakè' ca'èpon ampon abâng-èbâng bân sè binè', sekitar ampon 3 taon, ca'èpon isukan sè lakè' ka'dinto andi' panyakèt judam. Pas katepatan samangkèn parappa'na sakè', ca'èpon bâdânna ka'dinto mèra. Masalah nyata ta' nyatana panyakèdda ta' èmangghi, kan. Ah, èngghi. Dâri pihak sè binè', coma sè ngoca'aghi sè lakè' ka'dinto ècapo' judam. Ca'na rèng Madhurâ ècapo' panyakèt dâddel. La ka'dinto untuk nafaka ampon lakar abit ta' ènafakaè dâri sè lakè'. La ka'dinto kadhi ponapa hokomma mènta tellak? Mènta tellak, èngghi. Sè binè' ka'dinto mènta tellak ka sè lakè', kadhi ponapa hokomma dalam keadaan sè kadhi ka'dinto? Pas ampon ta' ènafakaè, ampon bâk abit sè ka'dinto. Rèng pola bâdâ sè ajâwâb. Waktu tinggal 5 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuraddu ar-rajulu bi khamsati uyubin, bil jununi wal judhami wal barasi wal jubbi wal annati. Itu. Rèng lakè' ollè èpabâli bi' sè binè'. Tong, lamon, iyâ, kalabân lèma' aib. Tong, bil jununi, ghilâ. Wal judhami, leprai. Judham. Wal barasi. Napa barasi? Hah? Lampa. Oh. Oh, oke, oke. Wal jubbi. Temba'an, temba'an anu, ah, bilu. Bânnè mon bilâ' ghi' bisa lagi. Temba'an pegghâ', ah? Iyâ, togel. Wal 'annah. Wal 'annah bân lètoy. Ah, iki. Sè kènto sè, anu. Namun, secara detailnya, kurang prèksa, kèng sè biyasa bânnya' neng kitab-kitab ka'dinto, aib-aib sè bisa dhâddhi sabâb sè lakè' ollè bâbâli. Sè binè' padâ. Contona, bahkan bâdâ ulama sè adhâbu, "Mon dhi'-andhi'ân rajâ ghâllu," saporana. Wah, maso' YouTube, pokoknya. Rajâ ghâllu, sè èngghâna mabahaya ka sè binè', itu bâdâ sè ta' bisa, mon rajâ bisa. Nah, itu mon sè binè' rotak, ponapa sabârâng asompet, otabâ, tolang, ka'dinto, sompet dhâghing, sompet tolang, itu kèngèng, pabâli jhughân. Artinya, lakè' bâdâ sè pabâli sabâb aib, rèng binè' bâdâ sè pabâli sabâb aib. Ya, istrina èfasah. Biasana mon èfasah ka hakim, iyâ. Biasa mon èfasah ka hakim biasana. Lah, hakim neng è Indonesia ghâto pasèra? KUA ngara. Sejenis. Sami sareng KUA. Itu insyaallah. Neng kaulâ dhimèn pernah dâ' ka, ponapa ka'dissa', bârâ'ân compo'na bupati, ponapa nyamana? Ini, apa nyamana? Compo'na bupati, Ronggo Sukowati, napa nyamana? Kantor ponapa ka'dissa' nyamana? Ah, kantor Depag ka'dissa'. Teng kaulâ pernah ngarèla bâdâ rèng lakè', rèng binè' èfasah sareng hakim waktu ka'dinto. Ongghâ kamma, ta' ongghâ kamma. Insyaallah rassana pangolo kènto pon ngaghâli carana masa. Karena alim ka'dissa' sè, rassa nongko sè KUA ka'dissa' la cè' mumpuni nè dâlem masalah pernikahan, insyaallah. Muhakkam bisa. Muhakkam jhughân bisa jâ' pon. Artinya ngangka' hakim sè orèngnga bhâghus, alim fikihna, ha? Mujtahid kèng, mon sampè' ka mujtahid, ta' kènto bâdâ, ponapa nyamana, bâdâ ta' sampè' ka mujtahid sè kadhi lambâ' karena malarat dhâbuna. Aduh, ma' ghulâ sè katempowan ngèrèng sè jâwâb saèn. Èngghi ka'dinto keterangan dâri segi buru, "Wa yuraddur rajul bi khamsati uyubin." Ketika lakè binè ka'dinto sè lakè' bâdâ aib sè lèma' panèka ollè bâbâli. Maksoddhâ bâbâli kowa kalabân cara fasah. Bânnè tellak, tapè fasah. Bân sè masalah ghi' buru ka'dinto jhughân ahubungan kalabân nafaka. Nafaka ta' ènafakaè. Kemudian untuk klaim sè lakè' ka'dinto ècapo' panyakèt judam, ka'dinto coma dâri pihak sè binè' malolo. Untuk kenyataanna ghi' ta' pastè nyata jhâ' ècapo' panyakèt. La ka'dinto sè parlo dhâddhi pertimbangan mengenai ka'dinto, èngghi manabi jelas ampon ècapo' panyakèt judam, ècapo' aib sè lèma' ghi' buru sala sèttong sè lèma', ka'dinto jelas ampon, wa yuraddur rajul, èpabâli. Èkèpattaghi polè, rè, kan, èpabâli ka romana. Ghi' kalabân cara fasah tantona. Tapè ka'dinto ghi' ta' cè' begitu jellassa mengenai sè lakè' ponapa jelas ècapo' panyakèt judam ponapa bhunten. Karena sè lakè' ka'dinto bâdâ è Malaysia. Oh, bâdâ è Madhurâ. Sè binè' bâdâ è Malaysia. Pas ka'dinto dâri sè lakè' sè binè' ta' ènafakaè. Ka'dinto aslina bânnya' kasus mengenai ka'dinto. Sè binè' entar ka Malaysia. Ponapa mara sè binè' mangkat ka Malaysia, sè lakè'. Oh, èngghi. Ngèrèng pola bâdâ sè nambâna. Ah, cara nafasa, tambahin. Terus, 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 terus. Berbicara tentang surat-menyurat, boleh ya? Tentang resminya pernikahan. Biasana orèng neng KUA tidak mau biasana. Tidak mau, tidak akan mengeluarkan surat cerai apabila memang sebelumnya tidak sah. Makanya dalam undang-undang pernikahan tahun 1947, ta' kèra. Nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ dispensasi pernikahan, bâdâ isbat nikah. Isbat apa nikah, malolo. Isbat nikah. Dispensasi pernikahan nèka napa? Kaangghuy orèng sè ta' cokop omor otabâ ta' cokop sarat kèng anika'a. Samangkèn kan 19-19, lakè' 19, binè' 19. Mon ghi' ta' dâpa' 19-19, KUA tidak akan mengeluarkan surat nikah. Kecuali dispensasi ka pengadilan agama, itu èbâghi. Dengan syarat sè lakè' bân sè binè' bân kal-mattowana kabbhi sè duwâ' nèka entar langsung ka KUA memohon, dan insyaallah bisa tekka'a di bâbâna omor 19. Bâdâ isbat nikah, isbat nikah nèka bân bâli' ghi. Isbat nikah, bân orèng sè abinè kaadâ' ta' melalui jalur KUA sè resmi. Nah, nèka kèngèng dhâggi' ka, anu, KUA memohon. Termasuk orèng sè lambâ' pernah akabin, soratta èlang, otabâ lambâ' ghi' tadâ' sorat sè sebagaimana samangkèn. Nèka bisa mengajukan isbat nikah. Dhâddhi, mon saompamana lakar meresmi, ya, ya, jhâ' terfasah ghâllu pola. Mengajukan apa, isbat nikah, kemudian bisa dicerai mungkin sanèka. Sapangalamanna tang kaulâ ka'dinto. Neng maca-maca, anu, Undang-Undang Pernikahan tahun 1947, ta' kalèro, 41, 47 sakènto. Oke. Itu kan untuk masalah judulnya itu kan tak jelas. Jadi untuk berangkatnya dari Judem sekalipun itu tak bisa, karena judulnya belum jelas. Terlepas dari hakim dhâggi' bisa tak bisa neng hakim orang tanpa KUA sanèka. Terus untuk masalah apa namanya, masalah karena tidak dinafkahi, itu emosi sih. Apakah boleh fasah karena tidak dinafkahi itu? Mas'alatun, kurang bisa gitu, begitu. إذا امتنع الزوج عن أداء النفقة، هل لها الفسخ؟ فيه قولان، والأظهر ليس لها ذلك. Èngghi. Jadi, mon muqabilul adhar gitu, ollè gitu. Kenapa ollè? Ollè toro' mon muqabilul adhar ghi. Ulul, iyâ, kurang periksa. Fatwa Ibnu Shalah. Fatwa Ibnu Shalah. Kitab apa, Bang? Ibnu Shalah. Kèng ghâllu mon secara muqbilah dhahar ollè toro', kan? Bisa anu rè, tandhâ nafkah. Iyâ, ma. Dhâddhi bâdâ, nèka kan masalah judamma kan ghi' ta' jelas, ghi' ta' parèksa ka dokter, jhâ' mola ghâllu. Napa maso' judam, napa enten, kèng coma kabâdâ'ânna samangkèn sakè' parappa'na bâdânna mèra. Nah, dhâggi' lamon ètinjau dhâri nafkah, ampon abit ta' ènafkaè, maka ka'dinto bisa jhughân kalabân ibarat sè ghi' bhuru, tapè muqabilul adhar dhâri Fatawa Ibnu Shalah. Tapè lakar bâdâ sabâgiyân pendapat sè adhâbuwâghi lakar kèngèng ketika ta' ènafkaè. Coma bânnè pas langsung lus-julus entar ka hakim pas mènta fasakh, bhunten. Ka'dinto biyasana mon neng è kètab penjelasanna ka'dinto dhâri hakim ka'dinto sè lakè' èpanggil. Ètanya'aghi, "Bâ'na siap anafkaè?" Mon ghi' ajâwâb siap, ta' bisa ka'dinto. Èdântos sampè' mon ta' kalèro samènggu. Bhuru dhâggi' mon samènggu ka'dinto pagghun ta' anafkaè, bhuru ka'dinto bisa dijatuhkan fasakh. Artinya saka'dinto keterangan sè bâdâ neng kètab Hasyiatul Bajuri li Ibni Qasim. Neng kètab Bajuri. Lah, ka'dinto keterangan mengenai faskhun nikah ketika ta' ènafkaè. Jadi, mon sè ghi' bhuru untuk judam otabâ aib-aib sè laèn, ka'dinto kan ghi' ta' jelas lagi. Judam ka'dinto ghi' ta' jelas. Karena ghi' ta' aparèksa, ghi' ta' anu, coma ampon bâdâ tandhâ-tandhâna sè ka'dinto. Tapè ketika iyâ pas dhâri nafkana, karena ta' nafkaè ampon abit, ka'dinto bisa ètuntut ka hakim. Tapè kalabân cara can sè ghi' bhuru bânnè pas langsung lus-julus, pas langsung èfasakh, bhunten. Tapè bâdâ mekanisme tertentu sehingga bânnè pas langsung menjatuhkan hukum fasakh, bhunten. Nah, bisa kalabân cara can sè ghi' bhuru sè èjellassaghi neng kètab Bajuri ka'dinto, sè lakè' dipanggil, ètanya'aghi siap ta' siap kaangghuy anafkaè. Mon ghi' ajâwâb siap, ta' bisa langsung èfasakh, tapè ètonggu ghâllu. Mon ta' kalèro, kaloppaè kèteppa, kaloppaè ibaratna, mon ta' kalèro, ètonggu sampè' samènggu, mon ta' kalèro. Saka'dinto. Iki saka'dinto mengenai pamaosan kètab Sahih Bukhari sè teppa' ka malem Senin terakhir, minggu terakhir, bân sareng pertanyaan sè ampon èjellassaghi sareng jawaban molaè ghellâ', mon istilana Badrut, sareng usulan, pertanyaan sareng usulan, bânnè jawaban. Semoga ponapa sè èbahas ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat jhughân barokah, bisa ngamallaghi jhughân bisa bâdâ padâ ka orèng laèn. Ihdinas siratal mustaqim, wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.